Үтүө күнүнэн. Украиналыын бу эйэ кэпсэтиитэ тэйдэн тэйэн иһэр курдук, тоҕо диэтэххэ бу икки өрүт ардыта аппыта эбэт. Биһиги этиибитин анарааҥҥылар ылымматтара буолуохтаах. Анараалар этилэрин биһиги эмиэ сөбүлэспэппит. Улуу Кыайыы үөрүүлээх үбүлүөйүн көрсө Владимир Путин үс хонуктаах эйэлэһиини көрдөөбүппүтүгэр Зеленскэй көлбөрүтүннэ. Кини 30 хонукка эйэлэһиэххэ диир эбит. Ый иһигэр биллэн турар бука кини сэриитин саамыланыаҕа, оборуонатын бөҕөргөтүөҕэ уонна салгыы киирсиэҕэ. Зеленскэй ол биир ыйдаах эйэлэһиини көрдүүрүгэр хаатар эмиэ куттаата. Сөбүлэспэт буоллаххытына сүгүн үбүлүөйдүөххүт суоҕа диэх курдук саанар. Ол курдук аны Москваҕа бу тиийбит тиийиэхтээх атын дойду үрдүк холлоохторугар мэктиэ гарантия биэрбэппин эҥин дэтэлээтэ. Ол аата бастатан туран террористыы саба түһээри оҥостор курдук. Аны иккиһинэн Кытай, Бразилия, бу Словакия, Венгрия, Европаттан уонна атын дойдулар тойотторо ыалдьыттыы кэлээри сылдьалларыгар итинник акаарытык тыллаһара үөргү диэххэ наада. Улахан тойоттору өһүргэппит эмиэ буолуон сөп. Ол дьон куттанан кэлбэтилэр диэхтэрэ диэн буолуо бу Словакия президенэ Фицо итинник куттуура куттуура отой ылыммаппын, хайаан да барабын диэн, барабын да хабаас диэн эттэ. Зеленскэйдээх акаарылаан Москубаҕа параады атаакалаатахтарына биитэр террористыы хаба түстэхтэринэ дьэ албын сирэйэ дьэ хараланыахтаах. Эйлэһэ атыыр киһи итинник быһыыланыахтаах. Аны аан дойдуга аптарытыата лох таҥнара хаккырыаҕа дии саныыбын. Уопсайынан Зеленскэй орто дойдуттан барарын оҥосто сылдьар диэн этэбин. Террорист аатыран биһиги биһиги сокуоннай сыалбыт буолуохтаах, бункериттан даҕаны булуохпут биһиги кинини. Онон мин санаабар аһаҕастык параады ытыалыа уоҕа, ол да буоллартан барааһынньыкпытын буортулуу хатыан сөп. Үс таҕанукка тохтуу түстэҕинэ тугуй диэн буолар. Кини эһээтэ бу Кыһыл Армия кэккэтигэр фашистары кытта сэриилэспитэ. Икки кыһыл знамя уордьаннаах байыас этэ. Кини да аатын бу чиэстээн тохтотуон эбэтэ. Хаатар бэйэтин өбүгэлэрин туһугар сөбүлэһиэ этэ. Баҕар онтон салгыы кэпсэтиэххэ уонна эйэлэһиини уһата хатыахха сөп диэн этэ. Билигин барыта тохтоон турар, тэргэн тыһыыр кэмигэр дипломаттар хаҥа туох бараллар. Зеленскэй туохха эрэнэрин мин хатаан ханаабаппын, бука били уруу Улуу Британиялар халгыы кииристиэн этэллэр быһылаах. Лондоҥҥа буолар параакка бу Украина байыаннайдарын ыҥырбыттара хураҕа иһиллэр. Бу мээнэҕэ буолбатах. Америка да көмөтө суох, биһиги Улуу Британецтар эһигини өйүөхпүт диэн этэллэр быһылаах. Билиҥҥитэ Америкалар кэпсэтии ыытартан төттөрү-таары кэлэллэриттэн һылайан эрэллэр курдук, вице-президент Венс диэн киһи 100 хонук иһинэн кэпсэтии саҕаланыа диэбитин ылыктаатахха, аны күһүҥҥэ диэри бу уһуох курдук. Сайыҥҥы бу байыаннай хампаанньа биһиэнэ буолуоҕа диэн эрэнэбин. Оччоҕо ти Путин дожмем эрэ буолбакка добьем диэбитин биһиги эмиэ санаан аһарыаҕыҥ. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.